Laslama-nwen ay atmaten d tisetmatin-iw deg Lmasiḥ. Ajerreb. Acu d lmeɛna n wawal-agi fell-am ay ultma? Fell-ak ay gma? Ccher-agi nmeyyez ajerreb swayes ittujerreb mkul lmumen yebɣan ad iddu di lemɛacra ikemlen d Ṛebbi. Nuɣal nefhem acḥal yewɛer ubrid-agi. Ulama d lebɣi mkul yiwen ad imɛacer d Ṛebbi, ɣas ddunit, ccehwat-is, lakked cciṭan jebdent deg lǧiha nniḍen. Anwa ur nesɛi ara sɛa ccek deg wul-is ɣef ubrid deg iteddu, ma yella d amasiḥi izedɣen di talmast inselmen? Teslam s wayen i awen-ḥkiɣ ɣef yiwen n ṛṛasel n Sidna Ɛisa izuxxen ɣef laman d tazmert i yesɛa ad ibedd d tama n Ssid-is, lameɛna di lweqt uqehher yeɣli, inekṛ-it. Anwa ur nettwajerreb ara sɛa sɛa s ddunit i s-d-izzin? Isehel i lmumen ad iṭṭef deg Ṛebbi s yiwen ufus, ad iserreḥ i wayeḍ ad iṭṭef cwiya deg wayen i s-iɛejben. Win ixeddmen akkenni s leɛqel ad yaf iṛuḥ-as lefṛaḥ d lehna n wul-is. Awal Ṛebbi yessefhem-aɣ-d ula yiwen ur izmir ad iqeddec ɣef sin imawlan. Anwa d lemɛellem-ik a gma ittḥessisen? Ṛebbi yettǧerrib arraw-is s lmeɛna, mačči ɛlaxaṭer ur ten-iḥemmel ara. Lameɛna iwakken ara ten-iṣfu, iwakken ara ḥefḍen ad tteklen akteṛ bu akteṛ fell-as, imi ulwan s iman-nsen. Ḥaca ma yettkel lmumen ɣef Ssid-is, ara ibedd mebla ma yettengugu, akken i kan ara yeǧhed am uẓru. Deg ubrid-is ad ten-isselḥu, deg ubrid-nni ad ten-inǧu. Deg ubrid-is ad ten-isselḥu, deg ubrid-nni ad ten-inǧu. Ad ten-isseǧhed akk am uẓru. S lmaḥibba. Ajerreb ara nmeyyez iḍ-agi d aneggaru deg ufesl-agi. Imken d win i yettagad lmumen n Sidna Ɛisa ara akteṛ n ṣṣifat merra nniḍen ujerreb, d aqehher. Acḥal i yewɛer uqemmuc n medden. Di mkul lǧens ttilin imasiḥiyen iɛetben f wudem n Sidna Ɛisa. Tikwal d akellex ay ttkellixen fell-asen, tikwal xeddmen-asen ccer, llan aṭas immuten, mačči ɣef kra n lbaṭel ay xeddmen, lameɛna lxaṭer ḥemmlen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tebɛen-t gar wid ur nefhim ara abrid-is. Akka i yella lḥal zik armi d ass-agi. Akka i yella lḥal di tmurt n Lezzayer, akken tessnen kra deg-wen. Uqbel ara nmeyyez ayen i d-iqqar awal Ṛebbi ɣef uqehhar am agi, iyyaw ad nḥessis i wayen ara ɣ-d-yini gma-tneɣ yettwajerrben s ukellex d lḥeqran f wudem n Lmasiḥ, ɛlaxaṭer ḥesben wid i s-d-izzin izzenz ddin-is. I kečč a Qasi, s lḥisab-ik tzenzeḍ ddin-ik neɣ ala, mi tuɣaleḍ d amasiḥi? Ala, ur zzenzeɣ ara ddin-iw. Axaṭer ddin-iw ur yeslik ara, lameɛna mi umneɣ s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, isellek-iyi, ibeddel ul-iw, ibeddel tudert-iw. Mi ruḥeɣ ẓriɣ aseggas-agi weltma, ad m-ḥkuɣ taluft iḍran yid-i, imi s-hedreɣ ɣef Sidna Ɛisa. Ihi nniɣ-as, nekki ur qbileɣ ara ddin n yinselmen, ɛla xaṭer d ddin i xedmen yergazen. Tura nekki uɣaleɣ d amasiḥi. Ihi weltma tkellex fell-i, tenna-yi, amek tezzenzeḍ ddin-ik? Telliḍ d ineslem, tura tuɣaleḍ d amasiḥi, tuɣaleḍ d aṛumi. Nniɣ-as ala, ḥkiɣ-as cchada-inu, lakin tugi ad yi-d-tefhem. Meɛna nekk ẓriɣ Ɛisa yedder, yemmut fell-i. Ma yeḥjeb Lenǧil, yeḥjeb ɣef igad ifennun, ɣef widak ur nettamen ara, ɛla xaṭer cciṭan n lqern-agi yesderɣel leɛqel-nsen i wakken ur tcerreq ara fell-asen tafat n Lenǧil, lɛadima n Lmasiḥ yellan d ṣṣifa n Ṛebbi. Acḥal i yewɛer i umasiḥi mi ara bɣun imawlan-is ad t-ssufɣen deg uxxam. Tikwal Ṛebbi ad t-irafeq deg ubrid-agi iweɛren, iwakken ara s-yefk lweqt ad icehhed ɣef Ssid-is Lmasiḥ inuben ɣef lmeḥwaǧat-is akk. Nekki, lproblème-inu ameqqran ila d leqraya. La bɣiɣ ad qqreɣ anda nniḍen, u imawlan-iw gguman. Alors, Ami, yenna-yi-d baba, yenna-yi-d lukan ad tḥebseḍ deg leqraya-nni, ad k-ṭeyyreɣ deg uxxam. U nekki nniɣ-as, ɛelmeɣ, ɣas ad yi-ṭeyyer deg uxxam, ɣur-i baba nniḍen, baba-ini d Ṛebbi, netta ɣur-s axxam, ɣur-s yessewjed-iyi-d kullec. Alors ɛawdeɣ nniɣ-as, nekki ad beddleɣ leqraya, yenna-yi-d imala lukan tbeddleḍ deg leqraya, dayen ad k-ṭeyyreɣ deg uxxam. Umbeɛd irna ihder-d akkenni kan, yenna-d ffeɣ deg uxxam, dayen kečči mačči d mmi. U nekki ṣebreɣ kan, ɛelmeɣ belli Sidna Ɛisa yella did-i u kullec akka. Umbeɛd bdiɣ heddreɣ. Bdiɣ heddreɣ-as i baba-agi, deg leɛmer-iw ma hedreɣ-as akkenni. U ɛelmeɣ mi lliɣ heddreɣ-as yakan, ɛelmeɣ belli mačči d nekk i iheddren. Sḥusseɣ belli yella yiwen i iheddren deg uqemmuc-iw. Xaṭer lehdur-nni i s-nniɣ, jamais yiwen ad s-yini baba-s ula. Mbeɛd dinna, yuhem baba zi akka-ini, yeqqar-iyi-d, yuhem amek mmi-s ihder-as-d akkenni. Mbeɛd deg imar-nni, dayen iqqel-d amdakel-iw, ittaḍsa, yefreḥ, yenna-yi-d qqar anda i tebɣiḍ, d argaz i telliḍ, ɛla ayen i tebɣiḍ. Voilà, deg imar-nni, lferḥa u kullec, ḥemdeɣ Rebbi bezzaf, axaṭer iɛawen-iyi, yeǧǧa ara, illa did-i akkenni, u kemmleɣ ttẓallaɣ, u ttḥuffuɣ ad qqreɣ bac ad fehmeɣ xilla, u ttseqsayeɣ, u kullec akka. Ami dayen i d-ilḥeq yiwen wass anda i lazem ad ruḥeɣ ad d-jebdeɣ lekwaɣeḍ-iw deg lkulij-nni deg acu lliɣ qqareɣ. U bac ad d-jebdeɣ lekwaɣeḍ-iw, lazem ad xellṣeɣ xili iṣurdiyen. Umbeɛd, nekk lliɣ i sɛiɣ ara, i sɛiɣ uma d franc deg lǧib-iw. Ruḥeɣ, uliɣ ɣer dinna, u ẓẓulleɣ, nniɣ-as i Sidna Ɛisa, nniɣ-as, ɛelmeɣ kan nekk ɛlimeɣ, i zmireɣ ad ɛelleɣ uma d kra, kečč ara d-iɛellen ayen i tebɣiḍ. Akkenni, umbeɛd ruḥeɣ ẓriɣ directeur-nni, hedreɣ-as kullec, yenna-d qqel-d umbeɛd, akkenni ssmana ɛawdeɣ qqleɣ-as, yenna-yi-d ɛelli-yi-d la demande, ɛelleɣ-as, ketbeɣ-as akkenni, sur place, yefka-yi-d le dossier-inu. Akka ini, nella deg 57 did-neɣ, i 56 lazem ad ɣermen idrimen, nekki Sidna Ɛisa yefka-yi-d kan akka ini baṭel. Ḥseb akk lxir n Si Ṛebbi, akk lxirat-nneɣ deg igenni, ad tfehmeḍ akken s lḥeqq, amek yettxemmim Ṛebbi kul ass fell-ak. Acu ihi d ssebba uqehhar-agi? Sidna Lmasiḥ iqqar-aɣ-d deg Inǧil, ma kerhen-iken wat ddunit, issnet kerhen-iyi uqbel-nwen. Ma tellam n at ddunit, tili at ddunit ad ḥemmlen ayla-nsen, lameɛna imi ur tellim ara n ddunit, yerna nekkini xtareɣ-ken seg ddunit, ɣef ddemma n wayagi i ken-kerhen at ddunit. Ad ken-sellmen ɣer ccreɛ, ad ken-awin ɣer zdat lḥekwam ɣef ddemma-w, iwakken ad sen-terrem cchada. Lameɛna, mi ara ken-sellmen, ur ttnezmayet la amek ara theddrem, la acu ara d-tinim, alaxaṭer mačči d kunwi ara ihedren, lameɛna d Ṛṛuḥ n Baba-twen ara icehden deg-wen. Ad ken-kerhen medden irkul ɣef ddemma n yisem-iw, lameɛna win ara idumen alamma d lxar ad ittusellek. Mi ara tɛetbeḍ f udem n Sidna Ɛisa, ad tmektayeḍ iwwi leɛtab-ik netta, ɣur-s ad tafeḍ lbaraka laxert, leɛfu d tudert n dayem deg umkan n texsart. Ḥseb akk lxir n Sidi Ṛebbi, akk lxirat-nneɣ deg igenni, ad tfehmeḍ akken s lḥeqq, amek yettxemmim Ṛebbi kul ass fell-ak. Iqqar-aɣ-d Sidna Ɛisa, nniɣ-awen imeslayen-agi iwakken ur tetteɣlayem ara. Ad awen-xedmen leḥwayeǧ-agi alaxaṭer ur ssinen ara Baba, la nekkini. Lameɛna nekkini nniɣ-awen leḥwayeǧ-agi iwakken asmi ara d-yas lweqt ad tmektayem ayen i awen-nniɣ. Daymi i awen-nettmektay irkul leḥwayeǧ-agi di nnuba-agi, ay atmaten d tisetmatin deg Lmasiḥ, iwakken ur tettayasem ara. Issefk-aɣ ad neṭṭef di leḥwayeǧ ay nesla, ama ara nwexxer mebɛid fell-asen. Iqqar-aɣ-d Ssid-nneɣ, ur ttagadet ara ayen ara tɛetbem, kečč, kemmini, ili d ṣṣadeq alamma d lmut, Ad k-fkeɣ taɛmamt n tudert. I kečč ḥayat-iw d ul-iw, Ɛisa agellid-iw, Ɛisa agellid-iw. Aql-iyi nteddu deffir-k, tteddu deffir-k. Aql-iyi nteddu deffir-k, Ɛisa agellid-iw, Ɛisa agellid-iw. Ad ilin kra deg-wen ijerrben aqehhar f wudem n Lmasiḥ, tura tellam cwiya di lḥazen d lxuf. Nesɛa yiwet tektabt ara ken-iẓewren, imi ttwaketben deg-s imeslayen n Sidna Ɛisa i wid iɛetben di tikli-nsen n kul ass. Ketbet-aɣ-d ad tessutrem tektabt-nni yettusemman Face à Face. Tella tayeḍ i tlawin yettusemman Aimée de Dieu. Ihi ma tebɣam ad tqeblem tektabin-agi, ketbet i Lalla Werdiya, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco, sutret tektabt-nni yettusemman Face à Face neɣ Aimée de Dieu. Ketbet i Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Ddurt i d-iteddun ad nesɛeddi nnuba i wid ibɣan ad d-uɣalen d iseɛɛayen. Ihi, mlilet yid-neɣ lḥedd i d-iteddun ɣef lweqt-agi. Ad wen-ibarek Rebbi. Leḥḥuɣ deg ddunit-agi, am yiwet teflukt ɣef waman, ɛument fell-as lemwaǧi, irad waḍu ameqqran. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, yettqaraɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-as. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, yettqaraɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-as. Ur yessin ara medden, imi nekk d aberrani, daymi fell-i ttkellixen, tamurt-iw d igenni. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, yettqaraɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-as. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, yettqaraɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-as. Ma yella lxuf deg ubrid-iw, ma sennig iḍ iḍ asigna, Sidna Ɛisa yid-i iteddu, yettawi-yi s lehna. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, yettqaraɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-as. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, yettqaraɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-as. Abrid xas ma d icerfan, ur ttagadeɣ ad ɣliɣ. Ad awḍeɣ gar igenwan, dinna dayem ad iliɣ. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, yettqaraɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-as. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, yettqaraɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-as. Ma ttkellixen irkul fell-i, bla lxuf ara leḥḥuɣ. Amsellek yella yid-i, dayem yid-s ad zhuɣ. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, yettqaraɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-as. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, yettqaraɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-as.